Lungdamna Lai Siangtho, John a lian 16, a neu 5 pan 11 ciang. Tu-in ahih leh kei hong sawlpa kiangah ka paita ding hi. Ahi hangin koi lai-ah pai ding na hi hiam ci-in note lakah khat beekin nong dong kei uh hi. Keimah in hih thute note kiangah kong gen manin na lungsim uh a da hi. Ken a man takpi kong genin ah, kei ka paikhiat leh note phattuam nading ahi hi. Bang hang hiam cih leh kei ka paikhiat kei leh Palai in note kiangah hong pai lo ding hi. Ahi hangin ka paikhiat leh note kiangah amah kong sawl ding hi. Amah hong pai ciangin hih leitung kiangah mawhna, dikna le thukhenna thute teltakin a pulak ding hi. Mawhna thu i cih ciangin amaute in kei hong up lohna uh ahi hi. Dikna thu i cih ciangin Pa kiangah kei ka pai ding a, note in kei nong muh nawn loh nading uh ahi hi. Thukhenna thu i cih ciangin hih leitung ukpa in thukhenna a thuak khitna thu ahi hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.